Sarayın bacaları tutuşmuş. Eskisi kadar rahat değil. Sarayda rahat uyuyamıyor. 7 Haziran akşamı artık saltanatının biteceğinden o kadar emin ki her yerde provokasyon yapmaya çalışıyor. Şimdi ülkede onun diktatörlüğünü ve AKP hegemonyasını önleyebilecek tek partinin, biricik partinin hedef olduğunu o da biliyor, halk da biliyor. Her yerde nefret söylemiyle, her yerde kinle, öfkeyle insanları birbirine düşman eden siyasete karşı IŞİD, El-Kaide, El-Nusra ve onun zihniyetinin Türkiye'deki temsilcisine karşı, AKP'ye karşı birlik siyasetini, dayanışma siyasetini, kardeşlik siyasetini hayata geçiren ve bunu başaran tek parti biziz. Devletin bütün gücü, imkanları ellerinde. Bindiği uçak devletin uçağı. Bizim vergilerimizle, yani HDP'ye oy verenlerin de ödediği vergiyle alınmış bir uçak. Uçağın mazotu bizim. Personelinin maaşını biz ödüyoruz. Gidip konuştuğu sahnenin parasını bile biz ödüyoruz. Cumhurbaşkanının maaşı halk tarafından ödeniyor. Ama o ne yapıyor? Aldığı bütün devlet imkanlarını, peşine taktığı bütün devlet olanaklarını AKP propagandası için kullanıyor. Anayasa suçu işliyor. Yasayı tanımıyor. Yargıyı, mahkemelerin hepsini askıya almış durumda. Başbakan farklı mı yapıyor? O da aynı. Ellerinde medya gücü var. 160'tan fazla yerel ve ulusal kanal var. Televizyon kanalı var ellerinde. Öksürdükleri zaman hepsi canlı yayına geçiyor. Hapşırdıkları zaman anında canlı yayın başlıyor. Gazeteleri, yüzlerce gazeteleri var. Yerel ve ulusal. Savcıları, hakimleri, rektörleri var. Yani devleti sokaktan Ankara'nın tepesine kadar ele geçirmişler